Asini roha madihamu do dame na siyan de bata ama do siyan anak na Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas manita salukna. Salam sehat. Damang dainang hurian na hinaholongan tatangihon ma hatan di bata jamita pertangyangan mingguan. Tersurat di buku Habakuk bidu 2 ayat sada sahrodi ayat 5 ujaha madita. Di atas panatopok kedua ujong-ujong jala tidang ahu tupar tano batuan jala manata-nata pau marnida manangaha sidokonon na tuau jala manangaha alusna taringot tu alu-alu jadi ninna jahuba menganusiau surat tomma pau kaponi jala uhirhon tu akabatu panuratan asatakas tarjahan nang pamulus ay taringot tu tiki sogok dope pau kaponi jala hapugan mariai ujung jaladang margabus tung surape lumeba sai pai mai mamai ai sai narodo sugut dang tagamon tartading ida ma nateal lu ibana dang tigor rohana di bagasan alayang halak partigori mangudu do binaheni parsi hohokna marhaporsial tongot tahe pangoseo sedo yang go anggur juga do bawai di bahen dang marparadianan di paruak do butuhana songo perbeguan jala songon hamatian do ibana na soolo mahak di papungu-pungu tu ibana salut aka bangso jala di palu tu ibana sudi aka marga urian na hinaholongan pinukama patorakto jemitaon marite sarito namaripola ada 2 ekor katak terjebak dalam kaleng dan kaleng ini berisi krim tanpa es. Jadi bukan es krim, tapi krim ini masih belum kental, masih agak cair. Gabidang bui be, tohuki mangalupat sian bagasan kaleng namarisi krimi. Ala hirana lokot tu bagasan krimi. Marsitu tu dunia tohukon, pausor-usor pamatangna asa bui haruar sian bagasan kaleng. Ala dang bui. Ujungna sada tohuki hirana putus asa di papung ibana ma tenaga terakhir saguguni guguna diayun ibana ma pak nai laho mangalupat hape dang boy ujungna habis mati nagana las sosa diri las lonong mebana di bagasan kirimi putus asa jala ima parmatena alai tuhuk nasadanai diuji bana dok saya bertahan dok ibana di hasusani bertahan mempertahankan jangan sampai tenggelam unang sangat lonong ibana tu bagasan kering daksa dia leling berubah mah kirimi gabe bentega karena dia menggumpal dan mengeras berubah menjadi mentega aladunga karas gabi adong ma ujahan ni tohuki laho melompat keluar gampang saja dia melompat dari dalam kaleng tersebut hola sarito do yak tamang duinang alai adong do ipola ni saritoi ima akajolma namar pakirimun jangan mudah putus asa unang uramad dele alai kon bertahan do mengadopi ragam ni hasusaan dang na ikut topu hatop haruar si nasusani bodo nangit bertahan di bagasan hasusani ay say Jepang nado ujahan nama pergugui ibana boy haruar sian hasusani suang sonido halak partigor na say toktong dihadiangi akaparca nian boras itu tudo tantangan siadopan nadisi nyula nadinggan rona roa burju iba dia sugu kalak iba ni haolongan dongan di pali-alia ibana iba hita dona beribadah alai halahan nak berata ia tapa hohong saya dituas-tuas nasidah kita dang boy balos conotton gariada dituntut dosia kita
nampe dihaliangi aka parjahati jala saya dituas-tuas sita alai kotok tongdo di parangehon nadenggan ikotok tongdo marsihohot dihapur siar tok tongdo marroha holo akaima na dipaengot diturpuk jamita pertanyaan hurian itu hatta di konteks ni turpuk jamitaon adong si taonon namat cai borat nanyadopi ni akka partigor laho makokop haporsionna panuirang Habakuk marnida hina jormu ni pangalaho dot hajahaton nalam martibura namasa di tonga-tonga ni bangsa Israel alai hira nama daun nasida siad debata gariada tahe terjebak do nasida di bagasan akka hazahatoni jala berdampak doi tungolu partodio di bangsoi nalam merosot alani porludo ro tibu debata laho menegakkan keadilan menguhumi bangsoi asa unang lambada butuh hamagoan perlu adong pangurason di nasida alai di sisi na asing di pangido panuirang Habakuk do asa unang nian mengonai rimas debata tu akka jolma namarsihoho di haporsion kepada orang-orang yang mempertahankan imannya kiranya Tuhan segera datang untuk menolong mereka membebaskan mereka lapatanna di pangido panuirang Habakuk do di bagasat tangyangna keadilan debata molo parjahatin uhumma jalatung lomo rohani Tuhanima mana songon dia bahinon na tuaka parjahati alai tuaka partigori tok tongma di balua jala di parorok di pata asa unang gabe marak na sumagulang de bado siulahun najaha alai gabe sude ona uhum gabe sude manaon rimas ni di bata unang ma nian songni ikut tarida ma perbedaan orang-orang yang melakukan kejahatan dengan orang-orang yang selalu setia mengulahon lomone rohani bata. Ternyata kamang winang ditongani ragam hajahatan do pangarupaon adong do na bertahan haporsionna ima di Habakuk 2 ayat 4b idok songon alai anggu halak partigori mangulu do binahini parsiho namar haporsia tu halak partigori do dipangido uhud ditanyakon panuirang Habakuk asa diparorot debatana sida sianido hata Habakuk artinya mangudihon memeluk dengan erat tutu gudang do tantangan dan yadopinya halak partigor yang seakan-akan terjepit yang dikelilingi oleh orang-orang jahat boharu nasida asa manahan saat rodi ujungna ido na pinangido unang nian terkontaminasi mana unang marlap haporsion nasida ikut berjuang keras nasida masih hohot mempertahankan imannya yang murni orang benar harus mempertahankan imannya walaupun dikelilingi oleh orang-orang jahat walaupun dia diancam diintimidasi bahkan hendak ditelan oleh orang fasik alai ikodo marsitutu maniop haporsione ikodo marsihoho partigori di haporsione ai haporsione do nama mitori akka partigori jadi songon tohu na terjebak di bagasan kaleng namarisi kirimidwi sada lasmati lonong alaniah adadang sabar menghadapi alai sada ujungna budi malua alaniah ala sabar ibana paimahon kirim berubah menjadi mentega gabe adong ojahna tugu laho mangalupat haruar siang kalengi buasa ibana bu bertahan karena sabar jala berpengharapan asa odona upun partigori iko marpakirim iko pos dorohana dipakirimon tu debata jala ikut tioponna do songo dia mak baga-baga haluau na nilehon debata ido na diparetau debata tu si Habakuk surat tomeng tu batu panorata
asa sudi majaha molo soal tikina pasti doro dan margabus molo pe lumeba ulabat dan lebih lama lebih panjang tidak apa-apa, harus bertahan dan itu pasti akan terjadi. Haluaoni ikodo lehononi debata namangi use nabi nahenni panarang Habakuk diturpuhon ima mengevaluasi haporsiaon di bangsoi jujur di bana mengadualu di debata tariwutu haporsiaon di bangsoi parjahati bisa lahon alai partigori dion di pitori debata do partigori alani haporsiaonna alai yang parjahati saya diuhum debata na sida hopartu pangalahona asa omma ruji-ruji manang evaluasi na dibahen panirang Habakuk di ujung di pangulonna manuirangi di tengah-tengah di bangsa Juda alai dihirim ibana dunian merhamu bau ma akasi bahen najahati asa boy nang nasida pe parsidohot diasi di debata dihirim rohani Habakuk do asa salut bangsoi mangarade manomu haluaon silehonon ni debata molo tajaha sa'rudi Habakuk biddu tulu huria na masih pokok balgasi tutudo pakorhon ni haporsiot tatu di bata lobi sian nata dului do nata hirim di portibion alanya di leho de bata do tu akan masih hot di haporsiot ima haluaon dohot hanguluan sade ngilingna dak sonari memang di leho alai dunga di parbaga-baga de batai na ikkon jaloon nya kapartigor halak partigori manguludo binahin ni haporsionna di pitori alani haporsionna atau kamang dumina unang taloas marlau haporsiotai unang taloas sangat lonong hita ke dalam jurang jorgong nabinahin ni sibolisi alaihimul marohatta maka porsia debata kuhut marsihohot mangulaun hati goran do patu pahon nasa nadinggan dan marisuang akka ulau nadinggan molo tumpe di palialea hita dibugangi hita marigat hita binahnya kapar jahat alai sai dietong de batado nataula akan nadinggan jala di pitori di batado hita binahen ni parsihohotta di haporsiatai upani haporsiatai di bata makorhon hanguluan di hita atong jojo mehita tutuhani jala haporsiai asa di padua hita sian ragam hamaolon nata adopi di portibion huhut jamotom ma haporsiaumi satia mahita manghuton do maka porsiai tuhatai amin mauliate mahali di bata di hatam nabadiai napai ngotok kami asa toktong marsihohot di haporsiaun nami tumanangah pinamasa i dunia Tuhan macai lam torok do akka parjahati lam misuk akka simbolisi lahu manahau pihami dihaliami akka parjahati do akka partigori akka na porsiai asa unang luasomu gabe tarujun ham saluna lehon gogo lehon to di porbadia na mangaramoti hami mapargogoi hami macamoton ha porsion nami molotun ikobuluson nami akka hamaulon saya pargogoi mahamil Tuhan saya pasau mahobat tulomoni roham digulmit ningul nami amin